Jõhvi vallavanem Aleksei Naumkin rõõmustas lapsi. Kaks liuvälja Jõhvis hakkavad tööle täiesti tasuta ja ööpäeva ringselt. Kõik elanikud on kutsutud sellest osa saama. Valame liuvälja lastele. Oleme märganud, et lastele meeldib tulla kesklinna lasteväljakule ning seepärast otsustasime ära kasutada sellise võimaluse. Leppisime kokku kiriku haldajaga, saime temalt nõusoleku ja otsustasime luua siia liuvälja. Täna valati seda täis. Loodame, et homme töö jätkub ning loodan, et mõne päeva pärast on seda võimalik juba kasutada ning puhkepäeval saab juba hokit mängida. Vallavanema sõnul on planeeritud siia ka valgustus tuua, et lapsed saaksid pimedal ajal sõita. Planeerime siia paigaldada ka puidust redeli, et lapsed saaksid kusagil istudes riideid vahetada ja laskuda mäest alla ja minna üles. Pingid on olemas künka peal. Mõtlesime, et võib-olla leiame ühe pingi, mille saab ajutiselt paigaldada ka alla, et saaks all riietuda ja kohe jääle sõita. Liuvälja kasutamisel piiranguid ei tule. Aleksei Naumkin selgitas ka põhjust, miks otsustati luua liuväli just kesklinna. Miks loodi liuväli just siia? Sest selle vastas asub kohvik ning lapsed, kui nad on tulnud koos vanematega, saavad vanemad osta kuuma teed. Saab lapsi viia tualetti, natuke ennast soojendada ja minna tagasi. See oli hea idee, et oleks mugav nii lastele kui vanematele. Samas saavad vanemad tulla autoga ja samas ka parkida. Lapsed saavad sõita ja vanemad neid mugavates tingimustes oodata. Aleksei Naumkin rääkis, et peatselt on plaanis luua veel üks liuväli Kalevipoja lasteaia juures. Kuna paljud elanikud pöördusid palve, et ka Kaare tänava ja Purude vahelisel alal, kus on vana mänguväljak ning oli mõni aasta tagasi ka liuväli, saaks samuti uue liuvälja. Et saaks kasutada liuväli nii kesklinnas kui ka siin, kes lähemal elavad. Kaare tänaval elab samuti palju lapsi ning nad saaksid seda liuvälja samuti kasutada, et mitte minna kaugele.